Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wahyu Septian dari kelas 12 IPA nomor absen 12. Perkenalkan, nama saya Ayu Kusumawati, absen 20. Perkenalkan, nama saya Jurianto Purwoko, absen 23. Perkenalkan, nama saya Yunia Risa, absen 29. Di sini kami akan membuat tugas praktek PKWU memasak ayam rica-rica. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.